Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i ṛebɛa n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ddwa s lmeɛna. Ufiɣ akken ssefreɣ deg tmura n Lurup. Mkul tmurt tesɛa lɛawayed-is, mačči kan n ddin d tuččit, lameɛna di ddwa diɣen. Akken daweɣ deg tmurt n Leqbayel, ufiɣ at tudrin n wedrar ur nesɛi ara ɣur-sen ṭṭbib iɣran, sɛan ddwawi-nsen. Tikwal d leḥcic ay ttafen timɣarin deg lexla, ttewwayent ad t-isew umuḍin imiren. Tikwal ad zlun ayaziḍ neɣ itbir, ad sersen ijeɛbuben-is ɣef lɛaḍam itteqraḥen. Tikwal ttaddamen leḥruz, imi ḥesben ila deg-sen leḥlu. Tameṭṭut ihelken ad tuqem lqeḍran ɣef wanzaren-is i wakken ara tessufeɣ lejnun i tt-icewwlen. Akka neɣ mačči akka? Ur ssineɣ ara swaswa ddwa n Leqbayel, alaxaṭer lliɣ d tafermlit iɣran deg ttbiṭar, ḥefḍeɣ ddwa s tektabin. Tura mi lliɣ deg Fransa, ufiɣ ddwa ay ttuqamen ṭṭbibat dagi ur teɛdil ara s ddwa n tmura nniḍen. Mkul tmurt tesɛa leɛwayed-is, ama di tuččit, ama di ddwa, ama deg wayen nniḍen. Lameɛna win issefran deg yiwet tmurt ɣer tayeḍ, akken xeddmen ṭṭbibat, beṭṭun wway gar-asen tmusni ay ḥefḍen, d ddwa ay ɛerḍen, imi sɛa sɛa ttafen wid issnen axir-asen, wid ijerrben kra n leɛjeb ur ssinen ara nutni armi d taswiɛt-nni. Akkagni tettimɣur tmusni wway gar-asen, rbaḥen imiren imuḍan n tmura-nsen ɣef lemɛacra-agi. Lxatima, llan leqwanun d lsisan ɣef tettrusu ṣṣeḥḥa imdanen akk. Ma ixulef bunadem leqwanun-agi, ad ihlek imiren. Imken lqanun amezwaru i yetbeɛ win ibɣan ṣṣeḥḥa, d tezdeg d ṣṣfawa. Win ur nessirid ara iman-is, iceṭṭiḍen-is, lqecc d uxxam-is, ad yenṭeḍ lehlak. Win ur nettcucuf ara, ad yesɛu lḥab, ajeǧǧiḍ, lejruḥ. Win ur nessirid ara iceṭṭiḍen-is diɣen. Win yettaǧǧan di lefḍan leḥwal n wučči, ad yehlek taɛebbuḍt-is, aqemmuc-is. Win yettaǧǧan axxam-is mebla ma t-yenneḍ, ur t-ittseyyiq ara. Njemɛen deg-s izan, ikurdan, iɣerdayen, ittawin lehlak i imezdaɣen n uxxam. Ihi, lqanun amezwaru i ṣṣeḥḥa n bunadem d ṣṣfawa. Ṭṭbibat iɣran ḥefḍen belli tella tuččit issehlken bunadem. Cfiɣ mi ttdawiɣ di tmurt, akken aṭas timɣarin helkent lemɛida lxaṭer tetten aqerḥan. Mi ara sent-iniɣ, ṭixret ɣef uqerḥan, dɣa ad teḥlum, ad ǧawbent, xic, ɛni nezmer i umsas nukenti? Lehlak axir. Lameɛna ulama bɣant ad ḥlunt, ttqellibent ddwa lemɛida, ugint ad ṭixrent ɣef wayen i tent-ishelken. Ṭṭbibat ḥefḍen diɣen tasemt lmal tessehlek. Wid itetten deg-s aṭas, helken tasa, iẓi, aqerruy d iẓuran n wul. Mi ara mɣuren igad-agi itetten tasemt aṭas, sɛun imiren lehlak n wul. Ilaq win yessnen ayen ur s-ilaq ara di tuččit, ad iḥerrem iman-is fell-as ma yebɣa ṣṣeḥḥa. Acḥal medden ur ttṣebbiren ara ɣef wayen yebɣa wul-nsen, ayen i sen-iɛejben, ama d tuččit, ama d tissit, ama d ddexxan, dɣa ad helken. D nutni i iḍelmen, mačči d ṭṭbib, ma ugin ad ṭṭaxren ɣef ssebba n lehlak-nsen. Igad-agi, ɣas tetten 20 tiqraɛtin n ddwa, ur ḥellun ara, lxaṭer xalfen leqwanun n ṣṣeḥḥa. taḥkayt fell-awen iḍ-agi ɣef yiwen urgaz si lɛerc n tmurt n Lafrikiya, ittagaden medden akk, alaxaṭer dima ttnaɣen s medden n leɛrac nniḍen i sen-d-izzin. Yiwen wass yehlek yiwen deg-sen. Wwin-t at taddart ɣer ttbiṭar. Akken i ten-iẓra ufermli, yenna-yas i ṭṭbib: "Igad-agi ur shilen ara. Mačči kan ttnaɣen, lameɛna ma nessekcem amexluq-agi deg ttbiṭar, ad yugi lqut-nneɣ, ad yugi leɛwayed-nneɣ merra." "Acu i tetten?" i d-isteqsa ṭṭbib. "Ur ɛlimeɣ ara ayen akk i tetten, lameɛna ssneɣ xelḍen ayefki d idammen, tessen-t. Yerna ur ttiriden ara iman-nsen," i d-yenna ufermli. "Ttḥukkun iman-nsen s tasemt ubeqri d yikil armi fuḥen." Ṭṭbib ihuzz uqerruy-is. "D tidet, medden n leɛrac-agi ur tebɛen ara leɛwayed-nneɣ, lameɛna ur nezmir ara ad nerr tewwurt ɣef urgaz-agi yuḍnen. Yessefk ad nexdem kra neɣ kra fell-as." Mi d-yekcem urgaz-nni yuḍnen ɣer texxamt n ddwa, ddan yid-s yergazen n lɛerc-is merra. Mkul yiwen iddem deg ufus-is ajenwi ameqqran. Ṭṭbib yesseqɛed umuḍin ɣef ṭṭabla, yessuter-as acu t-itqerḥen. Lameɛna ur ifhim ara acu s-yenna, imi ur ifhim ara tameslayt-nsen. Afermli yenna-yas lehlak-is ikka-d seg yir ubrid i yetbeɛ, d mmi-s n leḥram. Ṭṭbib isiwel-as i tafermlit ad theggi usu fell-as, ad t-skecmen deg ttbiṭar, lameɛna bɣan ad ddun yid-s 20 irgazen d tilawin n lɛerc-is, ad ɛassen fell-as. Acu ara yexdem ṭṭbib? Afermli isefhem-asen ulac amkan fell-asen akk. Ma d nutni ugin ad ruḥen, nnan-as i ufermli: "Ma ur aɣ-tettaǧǧam ara ad nkeččem ɣer ttbiṭar yid-s, ad t-nawi s axxam." Ɛewqen ṭṭbib d ufermli amek ara xedmen. Yenna-yasen ṭṭbib: "Ḥsiset, mi ara d-tasem ɣer ttbiṭar-agi, yessefk-awen ad tetbeɛem lqanun n ttbiṭar. Kunwi d tidet ur tetbeɛem ara leɛwayed-nneɣ, lameɛna yessefk-as i yilemẓi-agi ad yaɣ awal-iw ma yebɣa ad iḥlu." Mcawaren wway-gar-asen, imiren ffɣen akk, ǧǧan amuḍin-nni weḥd-s netta d ṭṭbib. S leɛqel tceggeɛ tafermlit ɣer ṭṭbib, tenna-yas yessefk ad s-negzem acebbub-is, imi yeččur d zzit d wakal ad yesmesx ddunit. Ma d ilemẓi yugi, alaxaṭer di lɛerc-nsen ur gezzmen ara acebbub-nsen irgazen. Imi yugi xlaṣ xlaṣ, tafermlit tcudd uqerruy-is s lebrima. Iḍ-nni ur zmiren ara ad ṭṭsen imuḍan nniḍen s rriḥa n yikil d tasemt ubeqri yeččuren taxxamt n ttbiṭar. Azekka-nni cucfen amuḍin. Ṭṭbib yesɛedda fell-as la visite, yufa ilaq-as ad ipiri. Isawal-asen i wat lɛerc-is, isefhem-asen ayen i sen-ilaqen i uqcic-nni i wakken ara yeḥlu, lameɛna ugin ad t-serrḥen ad ipiri. Bɣan kan ad iwet tisegnatin. Isefhem-asen ṭṭbib ur kfan ara weḥd-sen, lameɛna nutni nnan-as ma ulac tisegnatin ad t-nawi s axxam. Bdan zeɛfen, sutren lqut, lameɛna ugin lqut n sbiṭar. Afermli yezɛef diɣen. "Ayya," i d-yenna. Dɣa ihder-asen s tameslayt-nsen, yenna-d: "Ḥsiset. Deg sbiṭar-agi nettak ddwa lɛali iseḥlawen, imi ṭṭbib-agi iɣra, issen. Kunwi tceɣlem kan s tisita, acu tessnem ɣef ddwa? Ɛni yenǧem ṭṭbib ad ken-isseḥfeḍ lsenɛa-nwen?" "Ah, xaṭi," s-nnan. "Acu i yessen ṭṭbib-agi ɣef tisita?" "Yerbeḥ," i sen-yenna ufermli, "ɛni ṭṭbib ur yessin ara diɣen ssenɛa-ines? Ɛni tnejmem ad s-tinim acu ilaq ad ixdem? Aɣet awal-is." Mcawaren tikkelt nniḍen wway gar-asen, armi d ttnaṣfa n wass, ṭṭbib irja-yasen. Lameɛna, akken itett imekli, yuzzel ɣur-s ufermli, yenna-yas: "A sidi, ruḥen irgazen-nni, wwin yid-sen umuḍin, ukren ẓawra, lḥufaf, deg wusu-ines. Wissen ad immet aqcic-nni." Ah, wi yeẓran, i d-yenṭeq ṭṭbib. Ḥesben at lɛerc-it ssnen axir-iyi. Bɣan kan tisegnatin, bɣan ṛṛay-nsen, ulamma ɣriɣ, ssneɣ axir-asen. Lameɛna mi ugin, ugin, acu ara xedmeɣ nekkini? Tameddit-nni, ṭṭbib yennejmaɛ-d irkul ifermliyen, ihder-asen ɣef wayen yeḍran. Ini-asen aqcic-nni yusa-d ɣur-neɣ s lehlak iweɛren, i t-yettɛettiben nezzeh. Lameɛna imi yebɣa ṛṛay-is, yugi ddwa-nneɣ, iruḥ syagi mazal ihlek, ad immet s yafsawen. Acu ara nexdem nekkni? Nexdem ayen nezmer, nessefhem-as ayen i s-ilaqen, nebɣa ad t-nɛawen i wakken ara yeḥlu, lameɛna mi yugi abrid n lmenɛa, acu ara s-nernu nekkni? Yiwen ilemẓi gar ifermliyen, iddem awal Ṛebbi, yenna-yas i ṭṭbib: "Eǧǧ-iyi, ad sen-ɣreɣ ayen i d-iqqar Ṛebbi ɣef igad ilan am medden-agi." Ittwakteb, d wa ay d aḥkam Ṛebbi. Mi d-tusa tafat ɣer ddunit, imdanen d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Win yebɣan ad iḥlu si lehlak iweɛren, ad d-yaɣ awal n ṭṭbib issnen axir-as, dɣa ad iḥlu. Win yebɣan ad itbeɛ Ṛebbi, isefk-as ad d-yaɣ awal Ṛebbi s lekmal, mačči kan ayen i s-iɛejben deg-s ma yebɣa leslak. Ṛebbi deg wawal-is issefhem-aɣ, mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Mačči s idammen umaɛiz d igenduzen ara yekcem bunadem zdat Ṛebbi, lameɛna s idammen n Lmasiḥ yerbeḥen fell-aɣ, fell-awen, lfedya n dayem. A leḥbab, imken s leɛwayed leqwanen-nwen tḥefḍem Lmasiḥ ur immut ara. Imken tumnem ḥaca s lxir i xedmem ara tafem leɛfu. Ittwakteb illa ubrid iṭṭahren d luqama i bunadem, lameɛna issufuɣ ɣer lmut. Lmasiḥ kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis. Nefṛeḥ nezzeh s tibratin i ɣ-tketbem ussan-agi, lameɛna imken llan aṭas yid-wen ur nekteb ara mazal. Amek ara nissin ma ɛejben-awen nnubat-agi? Yerna nebɣa ad awen-nceyyeɛ tektabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Lameɛna amek ara nissin anida tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladres-nwen? Atta tin-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tetebɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt lweqt-agi i Nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef saɛtin ɣir 4 n ṣṣbeḥ deg Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawel axir, ad yeshel Ṛebbi.